alang manjalang kasadonyo saga de ayah lai jadi junjuangan. Kini samanja ayah tiado, Allah mulai berkurang, pandangan urang sabalah mato ka badan diri. Dahulu buanan are, kinilah lunggah indah disasa. Kini ko badan Allah aco tak tinggal. Kain sahalai duraginyo dipakai anak si urang paua, iolah padi indah bahaya dun sana bako taraso jauh, iolah padi indah bahaya dun sana bako taraso jauh. Suling indah bamande kampung halaman jarang katampu, iyo kapulang pintu basao pakai dun sana taraso anggang. Iyo kapulang pintu basao pakai dun sana taraso anggang. Manja ayah tiado, Allah mulai berkurang, pandangan urang sabalah mato ka badan diri. Dahulu buanan are, kinilah lunggah indah disasa. Kini ko badan Allah aco tak tinggal. Kain sahalai duraginyo dipakai anak si urang paua, iolah padi indah bahaya dun sana bako taraso jauh, iolah padi indah bahaya dun sana bako taraso jauh. Dikaji suling indah bamande kampung halaman jarang katampu, iyo kapulang pintu basao pakai dun sana taraso anggang. Tio kapulang pintu basao pakai dun sana taraso anggang.